Sungah om zo Topa pawlpite, Pasian pawlpite, ci bang makaihnate uh ah, Pasian hehpihna tawh tu ciangciang bangmah thusia lasia om lo ahih man nakpi tak lungdam hi hang. Inn a kisat ciangin hong veh a, zato pai a kul a leh zong zato van puak a, thong sung a i kiat khak a leh zong thong sung pan hotkhiat a kisap a leh zong hong sam, hong tan in ah hong veh in ah thu hong ngetsak in ah ci ahi zongin, kisamna khempeuh ah man panpihsak in ah, makaih in ah, hong omnate hangin ah pawlpi mi a kuamah tek lungdam hiam cih tu pawlpi mite tangin lungdam thu kong masa hang. Tua khit ciangin ah hih banga sep a bawlnate ah i lungdam lahna bangmah i gen theih, i kam i muk in zong cin lo ahih manin ah, i lungdam lahna in ah, siate adingin ah, pahtawina mualsuang khat phun nuam hi hang. Pahtawina mualsuang. Pahtawina mualsuang ci ahih manin ah, pahtawina laipi mawkmawk hi lo in pahtawina mualsuang khat phun nuam hi hang. Tu in mualsuang dingin ah i teltel takte i Zogam ah mualsuang hong phun lehang bang kiphut hiam cih leh, a tungah galman theite in galman, gal, a galmat uh suang, saman theite in a samat a nam kimin suang ci bangin ah hi a. Tuni-in ah siapate innkuan Malaysia a pawlpi mi khempeuh in ah pahtawina mualsuang i piak tak ciangin ah leitungah na lamdang mahmah, mundangah a om vet lo, Malaysia gam sung bekah a om, a manpha mahmah le a nopci mahmah, Twin Tower kici hi, i nunau ci ding hiam maw? Tua tawh mualsuang khat phuhsak sawm hi hang. Mualsuang phuh ding pen ka na zonzon, ka na zonzon teh a hoih penpen mah mu kei ve. Pahtawina pia ding ciang takte ei Zomite pen nitak an ne ding khawng kisam le, ka nu le lim het ken cin cin a, an lim lo peuh ne ding a, nitak an khawng peuh sam hi ve. Ai a taktak ci leng i lungsim sungah ko nek ngei lo kon piak uh hi a ci hi ve. I nek zawh ngei khol lo a kipia hi ve, a lim pen a pia in a pia. I Zokam siam a bel lim het ken cin na neksak un la, a lim bang dih dan in na bawl un la kicin kamsiam taktak hang in. Tunin bek in kamsiam sawm keng in ah, leitung a siate a dia kilawm Malaysia gam sungah a om bek, mundang gamdang a om lo, na manpha na hoih khat tawh mualsuang phut dih hi hang. Mualsuang phut dih hi hang. Tu pen no zong a lai a hawm guak khong pia kha le cen a lung kim lo dih ten gen ding hi, an hong kha ding hi. Siapa ve na man a sungah teng na la a hawm bek sia kha le maw, sia kha le maw. Hi dan hi. Malaysia a Seventh Day Adventist pawlpi Zomite na siate i mualsuang phuhsak pen hi e. Nai tawh om in a mai-ah Pasian nasem in nai mah tawh sep kul e te cin nai kisam dih ei man cin a nai bawl hang. Tua khit teh i pahtawina a dena ka cih mah bangin mualsuang tungah pahtawina kibawl ciangin ah samanten a samat teng uh limin suai. Galmanten a galmat teng uh, mimza tangza ai zoten a mimza tangza ai na cih mah, laphuak siamten a laphuak mah cih bangin kihi a. En i siate i pahtawina ah bang pahtawi hiam cih leh a mualsuang thu tawm khat i sim kul dih hi. Ahi ziau le maw, ci mawk mawk dih leu ciang a mualsuang le ci khe mah bang hiam, a mualsuang thu na gil ci. I laitak a lai kigil in tu pen mualsuang tungah i pahtawina laipi hi. An sim suk ning hi. I laitak a honorary ci-in ah pahtawina ci ni. Amah lo amah le nana theisiam bawl le. This honorary is granted to Malaysia Zomi Adventist Church Pastor S.B. Ngaih Cin, March 2010 to March 2012, in recognition of his royal abilities and receiving God's blessing as follows. Number one, handsome person. Number two, religious man. By Zomi Adventist Church, Malaysia. A khiatna a tomin gen pang ngei. Malaysia a om a, a om sung un ah kum 2010 a kipan kum 2012 dong Pasian pawlpite kemin cingin cihtakna le thumanna tawh a kem, a sepna khempeuh ah citak. Khite Pasian thupha a sante lakah pen handsome person. Handsome person cih bang bel mi khempeuh kici thei lo hi ei. Duang kikhai. Ci thei ve Zopa pen a. Handsome person pen duang kikhai. Duang kikhai ngingei a cihna hi. Duang kikhai pen kei bang duang kikhai kici pha khol lo ve. Number nihna, religious man. Biakna mi. Duang kikhai le biakna mi pen Malaysia te na siapa i bawlsak mualsuang tungah a kigelh pahtawina hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Gong kik ni, ken siapi lo maw, gong kik ni. Lungkim ang maw, guai khak kik vang ei. Khai le Zomi Adventist Pawlpi Malaysia te na siapa i mualsuang phuksak, mualsuang a sang ding a siapa le sianu hong paikhawm hong sang le ci-in ah Jesu min tawh sam pah ni. Siapa le sianu hong kituah hen la hong sang le ci-in ah a sam i pah ni. Ai le, Zomi Adventist Malaysia te na sianu, siapa le sianu i phuksak mualsuang tuni-in ah Jesu min tawh pia hang. Khut benna tawh mawk nia zen ni le. Tua mai. Tua mai le.